Tɔ! Dagbaŋ kpaŋmaŋ n-nyɛ ka bɛ yɛli ni din bilisiri yuŋ din neei biɛɣu. Tɔ! Ni jaŋ mi n-daa yɛli dina, ni a yi tim bia ka o chaŋ ti yuui ka ʒi taamoon na, di ku somi ni o chaŋ yoma ka ti kanna ka ʒi taa n-kahi na. Molo ŋɔ ŋuna a pun wum li ka di yuui, di pa shɛli ka guhi ʒii maa je, dini n-nyɛ Gbɛwaa bihi ni o yaansi. Tɔ! Zuŋɔ dabaa shɛm m-bala mi ti taai lahibali ya zuŋɔ atani ŋɔ ti ni tahi ʒii maa na. Tɔ! Naawuni o na mi kɔni a ni yuuni ʒi shɛli ŋɔ maa Gbɛwaa bihi ni o yaansi m-bala. Ti mi tahili na zuŋɔ atani ŋɔ kuriga anii kamani din kanna ŋɔ maa lala n-yɛn nyɛla atani dali kam zaa kuriga anii. Gbɛwaa bihi ni o yaansi a yɛn yuuni li mi zaa talivishin zuɣu. Zuŋɔ mi ti yɛn na zaŋla ʒii maa baŋsa ti ni gbaai ni ti mali ʒii maa chani shɛm. Ti ni boli li Gbɛwaa bihi ni o yaansi maa di malila daliri domi ti bɔri ni ti baŋla Gbɛwaa bihi ni o yaansi viɛnyɛla. Dini n-nyɛ Naa Gbɛwaa ni leeri nam kam zaa, Ŋmampirigilan ni leeri nam kam zaa, ni Bimbilalan ni leeri nam kam zaa. Di pa shɛli mina zaa nyari bɛ yinsi sambana ni Atani ni Alizumma, ka salo tooi laɣinda. O kpamba yi bela katiŋ ka wula, a ni nya ka bɛ zaa laɣim. Tɔ! Bɔɣu bi niŋdi sambani maa ni bɔɣu bi niŋda, di tu ni ti bɔhi taba ka doli ti kali maa. m-baŋ bɛ ni ʒiini niŋdi yɛtɔɣ shɛli ka baŋ ni tuma beni. Ka di zuɣu n dii ku niŋ yɛtɔɣ gbaliŋ pam zuŋɔ dabisili ŋɔ maa, ti yɛn zaŋmi ka ti chaŋ Banvum nayili. Ŋun diri Banvum zuŋɔ ŋɔ n-nyɛ Banvum lan Mahimmaŋ, ka ti ti nya alizumma dali wula ka kpamba laɣinda ka bɛ yi laɣimna bɔɣu bi niŋdi sambani maa ni di chaŋ shɛli zaa. TV m-bala. Gbɛwaa bihi ni o yaansi m-bala. Alhassan Yushau Jahanfo m-bɔŋɔ chaɣ ti kuli baŋ vum. A birili na kaŋ ni bimbiɛm lana yɛm na palo. Dab ni diri o chɛmbalim, dab ni sa chɛmbalim. A birili na kaŋ ni bimbiɛm lana yɛmna balo maa mi yili gingalingam lana a balima ye na paɣa ban dambili bi maŋ kaanu. Nam dabili chambalim nam mufu. Banvum lan sɔŋ kura dabuɣ lana chambalim ka tiŋ maai. Banvum lan mali mi dabuɣ lana chambalim ka tiŋ maai. Banvum lan laman dan dabuɣ lana chambalim ka tiŋ maai. Banvum lana awada buɣ lana awada pali ŋun taai jilima din gari ŋun taai salima ŋun taai jilima siɣi lana chambalim ka tiŋ maa tim tilimaŋ kaanu. Gbanvumlan da sanda buɣulana chɛ m-balim katiŋ maa. Gbanvumlana Ali da buɣulana chɛ m-balim katiŋ maa. Ni buɣurilan da buɣulana chɛ m-balim katiŋ maa. Gbanvumlan na yina da buɣulana timpili bilimla sansali lambili nam kurugu. Yama yɛm n-nyɛ kpaŋvumlan na yina. Alibarika bela gari salima. Nir mi di ku o di baŋsabili niriba n-chaŋ ka biri kom ni gbaara. Na yina yili tiri waanda maa no m-balim ka zaŋ maai. Na yina ni ka yiŋ din daa n-shɛli ni bɛ sɔŋ gbaagi a dintoliba. Ni bɛ gbami baŋfumla maŋmaŋ kuokali. Andula gari gbaŋfabila ti niŋla kuokali kuokali n-kali kuokali dabogilana no m-balim ka tiŋ maa tim tili maŋ kaanu. Ŋun bɔri m-balim kuɣu zaɣ piilana, a balima ye sapiliga bila guma nɛlisu, a balima ye napaɣ damdi di maŋ kaanu. Nyɛba ban vumla nayina ni ka yiŋ din daa n-shɛli ni bɛ so n-gbaagi a dintoliba ni bɛ gbaai ma a ba ban vumla na buru yan kana paɣibu ya a ba ti Naawuni yɛlimaŋli suu paɣibu ya a ba ti Naawuni yɛlimaŋli Nakɔana Yamisa paɣibu ya a ba ti Naawuni yɛlimaŋli Nakɔana Lawali paɣibu ya a ba ti Naawuni yɛlimaŋli ban vum a buri bɛ wula dɔndun kuri paɣibu maŋ kaanu. Yaa tuma yili niŋmalana kpɛmbalim gurigurila suu abalima ye nab ni zaa abalima ye ka o kali paɣiba abalima ye suhuyini paɣiba abalima ye dikpuma laɣimbuya paɣiba abalima ye ka sariga chɛriya la paɣiba abalima ye paɣiba daambilibi yaasi m-balim ka tiŋ maa duŋ kuri paɣiba maa ka. Nabnisa abalima ye Akwansi siglana abalima ye Gurigurila su abalima ye Luɣisim diba a yab niŋ na Yaakubu kurili Balimbali koligu n-ku chɛ yom Nan tooi bɔri kubu ka Musa gari kɔbiga Yaakuba n-dɔɣi daŋ daŋlana abur Yɛlimaŋli naaya ka guui yɛlimaŋdarili Ŋun ti gbubi ti saanu ŋun ma yɛma bawuna siglana. Naa bawuna tiri wandana balima ye Naa bawuna ni ka yiŋ din dan shɛli Ni bɛ gbaai ma ba naba n-dani Kɔbiɛri kuliga bɛ siŋ naa bɛ nyu bɔbili Nyaŋlansi maa ni suhu bi saŋ naa bɛ ni bɔbili dari kpɛri buu ni ka tim yɛm sabiya n bɛ bia ka n niŋ naani ka naani gu o n-lan ku a n dan diri lan ni suhu bilimla sansali n-lan bili nam kurigu. Amaa laɣinsi bi niŋ naa duɣu yili Naa bɔri n dɔɣi so maŋmaŋ ti baŋ taba a kɔnsi siɣilana ti baŋ taba a suhu ni n-dodo Dagbamba yuri shiri n-gari yɛlimaŋli Bɛ sala naa sagbili sanda tuhi pia ka zaŋ kabɔbili sanda luɣiri anu O paɣa bi di, o bihi mi bi nyu A kɔnsi na pali gurigulo salikpala Naawuni n-tumli wuntuma Ni sani nir nya wuni ti naan ku lan be bawuna suubiya. Nyama kɔŋsima n-daa suui Naawuni n-dɔɣi ba Gushee-Naa Shɛni Jaa gbaai ŋmaaŋa di ŋmani jaa tum dabaayili Dagbamba n-zɔri nyaansum ka sali nyaansum waa ni bi waa Gushee-Naa Shɛni sani jaa gbaai ŋmaaŋa su a balima yee. Gungɔna paɣaba yi maŋ kaanu. Nyama a ba yili malila nam, ka a ma yili ka di mali nam. A nyɛla nam dabili, zaŋ a ba suhu kuuni nam, zaŋ a ma suhu kuuni nam. A ma yaba naa Yaakubu, a ba yaba Yaakubu. Yaakuba n-dɔŋ naa buru, ka dɔŋ ŋun paya Andani. Andani ŋun dɔŋ a ma yaba Suuyiri. Suuyiri maa mi suui Gbanfumla maŋmaŋ kuokali. Andula gali Gbanfabila ti niŋmila kuokali. Ti ba ni n-daa su tiŋa suŋɔ Simiingi teeya. Gbanfumla maŋmaŋ kuokali su ka Asin kuokali gbaŋ lan kpali namli suŋɔ. Nyaba n dari maa suhu Naawuni n-dɔɣi din to nyaba Saviligi ni a bu kalijiya chɛnchɛchɛnim be puuni, ka wulinwulin dɔŋgula baminim be puuni, ka wulinwulin dɔŋgula bu kali suu a yaba zaŋgbali a maŋmaŋ a siɣilana napaɣ dambilibiya o ma yuli Adamu, a yuli Adamu kuya ni sitira niŋ zoya tampiɛlli n-gari ka mi ya ni alibarika bini din pɔra din niŋ pam tim tili yili. Nyama a ma yaba niŋ zoya a dintɔŋ yaba saɣinarigi la n-sibilim Gbiŋgbara Naawuni deebuya, ka m ban pa kuringu sɔŋ o, ka Dagbamba yɛn yɛli tarigi yɛligu, Nyami kamani ŋum ni bi kpari ma ni suhuri binsaŋsa di ku guui shɛriga, ka m ban pa kurigu biya Gusheelana Adam. Sokam bɔmi daa nya din viɛla din mali o yɛla, ka m ban pa kurigu biya Sisaŋlana Naasam ti niŋ ma ansansi, ansansi n-nyɛ bebu bɛn ba din tabili mɔɣili di ku laɣisi palibu, ka m ban pa kurigu biya a ban nya guchana a buru ma sabata biya bɛn bɛn paɣibu ya yubali kuli mali ma asim ni mali ma gundɔna asamata bɛn biya a baliba ye gungɔna paɣibu yi maŋ kaanu. Amaa n daa ni ka yiŋ din daan shɛli Ni bɛ gbaai maa ba naba alaasani Naawuni saligu jiŋli paɣibu ya. Bɛ yuri ni a din niŋ, bɛ saɣisi ni a din niŋ. Naawuni yuli gari kɔbiga ŋariŋ n-daa sabi. Ti parigi suŋ o ba suŋ diri la nam, ka suŋ o ma suŋ puhiri yɔɣutɔlan jiŋli. O yaba tom babila la yuba ni bɛ yɛli kum pii kugli kpiŋkpandoo kuluɣisi ni m-piri bɛn dɔɣi ti namda ka dɔɣi baamunu, ka bɛ naan zaŋ paɣ bɛ baamunu. N-zaŋ ti Naa Bilai ka o suhu zaŋ ti o du n-dɔɣi naba alaasari wuli saligu o jiŋli paɣibu yi faasiya di ni niŋ. Ti parigi ni ka yiŋ din daa shɛli ni bɛ gbaai maa bara buri masala ti bi gari ŋmana paɣibu ya. M ba sana ti bi yaa siri duhiri baŋa yɛlimaŋli ni o bini. Tɛrigi ya di yɛn niŋ, di yɛn niŋmi ka nini chɛya. Nyabu di ni nyɛla din ni naan niŋ, ka mali kootu dali la ka di daa naan niŋ. Kari naa gundali la ka di daa naan niŋ, di daa bi tooi niŋ. Gɛrimana pa kpaŋ bi ya naa zili la saraa gbaŋ n-lan kpali nambu siŋla nya. Satan ni ka yiŋ din daa shɛli, a yab naa Satan bi ya nyaŋ a la sani. Gubidana guli ku ka tiŋ dabuɣilana. Nindira lan kubiri wari nya ba ni kuŋgɔŋ dabuɣilana. Ti saa suɣuri saa ni ŋma tiŋ dabuɣilana. Variva yuŋ ku tim nuu fiɛri dabuɣilana kuli sabi suu nya. Naawuni chɛli suura ka ŋun suuri suui ŋun pa nir yɛliya di deei di saɣisi Naa Sataŋbiya a ba nyaŋla n sibilim a mi naa gariya bee a bari ŋun maana o bi bari ŋun saŋna naa duhi a su man kani a gba malimiya Dagbaŋ n lan tabi ŋmani Ni bɛ gbaai ma ba nabila m ma man chama ŋun ma ʒi ku kɔŋ yura. Guman chuɣili biligi ni Naawuni m-mi o yaara. Jɛrigu ti daa saɣis o yiŋ kalibu, ka doli kaandi bindaamba. Ti sini daa yi bi dali, ka jɛrigu kul o ko. Zuɣu biɛɣu n-loora, zuɣu so m-bi loora. Namla mamma kpɛm ban yɛli yɛligu zuɣu, a balima yee, dunia lan su. Ni bi gbaami sanjin kpɛmbila a ba kuŋkɔŋ lan shɛli yɛm ni yɛm ku tooi kpe jɛrigu mini yɛndani m-be kuŋkɔŋ lan shɛli suusi m-balim katiŋ maa. A ba namla maŋmaŋ kpɛmbila Tampiŋ lan suli alibarika bee ko galim o dɔɣira. Tampiŋ sula suusi m-balim katiŋ maa. Zandin kpɛmbiya a ba tampiŋ lana alaasani zuɣu kpɛmibi biya Naawuni kpɛmiga o ku ka m-bala faashee ka karima. Ni bi gbaai maa ba Mahamman ata suunya ni bi gbaai maa ba nabila Mahamman bila ni sirigari ko n-paai bia kurugu zambala n-dim kurugu ka o nyina ka bi niŋ kurigi ni kom dirila saalambiya satim ku nuu kuliga Zainaba biya sura bindin gbam naa dunkuli sankara puuni. Ni bi sɔŋ gbaag a ba, a ba n-nyɛ ŋmarigɔŋ. Kɔpa kaŋ bi, a ba n-nyɛ ŋmarigɔŋ. Kɛrikɛri fa yili paɣibu ya, a ba n-nyɛ ŋmarigɔŋ. Nakpɛɣu ku galli o paɣibu ya, a ba n-nyɛ ŋmarigɔŋ. A di napili ŋun n-nya kum lan fɔŋ Dagbamb ya, n yɛlimi ka o saɣisi n sani taali. N wai ban duɣi di gbansaŋ la n-chimsi chimsi saa yuli di ku nani ka di nani la. Bɛ ti lan baŋ din nani saa paɣibu yi ka o sinsala gbaŋ n-lan kpalim nam ni. Ni bi sɔŋ gbaag a ba, a ba naba n dani, ba ŋma m paɣibu ya, m ba ʒe naba biya. Ni shiri wari ti fuɣisi ka yɛlimaŋli boli bimbira shee ni di biri. Toli kani ka sakɔɣu be, a buri kani ka n dani be. Yi naa bo yɛli na n dan yi to nyɛla tiri yi ni n wali ni salima saha puni. Ni bi sɔŋ gbaag a ba, a ba nya man kana, dama maŋmaŋ suya man kana, sarinkuŋ bi tari suya man kana, gbingbaligi Ghana yili paɣibu ya, ya man kana, ya wuli paɣibu yi turi ko. Na mahimman bila ka o kaaga suŋo n sa ka kaa biɛɣu ni ka labi o ba sani n-kundam bi kali jɛriga saa yɛla saa yuwa Zaɣ yɛn yuwa ka a niŋbu, di tumi ka kɔbigi yuwa, ka kɔbigi zaɣisi din nyɛ dunia bilichiinsi. Saŋkulambi kali suui maŋ kaanu. O ba, Naa Tɔŋ Alaasani, Masara Tubiya, Kɔmataachi Zuu. Naa yi mali so, so ni mala. A mi yi saɣim so, so ni saɣim ma. A nya a kpee ba, bɛ sa nya. Naa Tɔŋ Alaasani, Kɔmataachi, ban dɔɣi maŋ kaanu, gbansaŋa bia tuɣibu. ni lɛka kuli di naa kuli nyo yuli ŋmari gɔŋ su man ka masama tabila buŋ da tie baba n beni go yuunsi lan amaa no yili bi dim na o mali go gali pa ŋmari gɔŋ su man ka. O mini o ma puuni biya ni a yaa ku bila di ŋɔ paɣaba yi gubili ka yɛn di kuliga paɣaba ya gundaa nim kpaŋmaŋ paɣaba ya di chaŋ wula ka n yɛli shɛm ŋɔ shɛba yɛn ni wun nan paɣaba ya O yaba nyaŋlansi maa ni karinaasi maa ni doo bi yooi to n yɛli zinli n-ti ya to n-lan taɣisi. Naa yaŋ nyimsa yili ŋɔ, kikɛli ŋɔ yili ŋɔ ka a yaŋli nubili n-daa tiri nubili zuu. Bɔsaa sɔŋla n-yaaya sanzali chɛ baŋ yɛla ni tia di mali karimbaani. Bɔsaa sɔŋla n-yaaya biya nabi yɔŋla n-sarifu niri kam ŋun nyu o yubu o di doli bɛ yɛliya. Nabi yɔŋ sarifu n-dɔɣi paɣaba Faatimata ka bɛ zaŋ o zaŋ ti Nabandani soli kuɣili ka soli kuɣili ka o zaŋ o zaŋ ti o duu nti yɛn dɔɣi dɔɣi naa Yaakubila ma Faatimata biya alibarika mini din pɔri a din niŋ pam zaa pini. Naa Yaakub ni ka yiŋ din daa n-sali, ka bɛ ni ti zaŋ ba a ba nyabu kali. Gunsi gbariko paɣibu ya, a ba nyabu kali. Kpɛya nam ni yɛla paɣibu ya, a ba nyabu kali. M ba ti niŋ luɣisi kpam ya paɣibu ya, a ba nyabu kali. Kunsa paɣibu ya, a ba ŋun bɔla ŋun maana, o bi bɔri ŋun saana dunia lan su kali. Naawuni anabi ni biri shɛli sanzali ku tooi ku bimbirigu su a balima ye banfu maa bila su ka a sina a ba gbaŋ lan saɣisi yiɣisibu. N dɔɣi a ba, ba gola n yiri yɛli din bilisiri yuŋ di san neei biɛɣu. Ba gola n yiri suu a balima ye guŋgona pam suu maa ka. A purinim bibanahi siŋlana a balima ye banvumlana bila zuu a balima ye Savuliga bila zuu a balima ye Zɛpina buri zuu a balima ye Naa ba sa narimi lana bila Alibarika samiya ka kulibona saa paawuli A bi la bɔbigu zuo Jɛrigisi yɛla taɣiya, dama gurigurila su. Jɛrigisi yɛla taɣiya, Asiya yɛla taɣiya, so ŋmarigɔŋ su maa paai. A daa lisimba biɛŋla yaa ti niya, a pintiri biɛŋla yaa ti niya, a yiriga yiriga biɛŋla yaa ti niya, ka a yi sambani na samsi saa n kana ti du samsi yɔɣira napaɣ dambilibi ya ka jɛma Naawuni n-tiligi ninsalinim n-sɔŋ o. في النهار تخرج النهار في الليل آمين. وتخرج حي من الميت وتخرج ميت من الحي آمين. وترزق من تشاء بغير حساب آمين. شهد الله أنه لا إله إلا هو آمين. والملائكة وأولي العلم قائما بالقسط آمين. لا إله إلا هو العزيز الحكيم آمين. لنقل هو الله في ينينغا nti wato tilabban fullan abdullahi no mabilgu ban dan tuni ni imani ya ndo na on kelbitali wa zamanin wa rahma kune nan lan zan kul huwallahu ŋɔ n tiri musulun dabba ni musulun paɣaba ban daŋ tuuni tiŋgbani ŋɔ ni yaa doo Naawuni chɛlibitali ban balibu n-nyɛ ba bɛ zaaha ban daŋ tuuni yaa doo Naawuni zamba niŋ o rahama puuni dabisili ŋɔ timsim dahali barika kul huwallahu pia ni yiŋga bismillahi rahmani rahim بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله قل هو الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا أحد آية الكرسي لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم الله الفاتحة إنا أنزلناه دبتت رسالتي يا عندما ناوم فهموا على شيء يا زمن بون suhudoo beni ka ariziki beni yaando Naawuni pahim li ban vun gɔrigu zaaha yaando Naawuni zaŋ suhudoo zaŋ niŋ yaando Naawuni zaŋ ariziki biri tab yurilim ni taba yaando Naawuni zaŋ li birili ka suhuri na ti tallana salichi m ba wulan ni o nyaaŋa zaaha yaando Naawuni sɔŋ ba lun naa ni o nyaaŋa zaa yaando Naawuni sɔŋ ba m ba Kombon naa ni o nyaaŋa yaando Naawuni sɔŋ ba Rasulillahi dahali barika Fatiha. Niŋdi aduwa tiri nayili nachimba, Yaa n Duuma Naawuni sɔŋm ba. Wɔribɔchimba, Yaa n Duuma Naawuni sɔŋm ba. Pukpariba n-nyɛ ba, ban be puu ni maa, Yaa n Duuma Naawuni zaŋ puu maa ninviɛla zaŋ ti ba. Yaa n Duuma Naawuni gum ba ka chɛ hasaara. Rasulillahi dahalibarika ti ma nim be dundɔŋ ni, ti ma nim maa, Yaa n Duuma Naawuni tim ba alaafee. Ti nya zuɣu suŋ daadali ŋɔ, Yaa n Duuma Naawuni pahi n-ti zuɣu suma. Yaa n Duuma Naawuni pahi n-ti zuɣu suma. Salaatil Faatihi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Faatihi lima ughliqa wal khaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqq wal haadi ila siraatikal mustaqim wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihil aziim. Niŋdi aduwa tiri m balimam, Yaa n Duuma Naawuni pahim o alaafee. Yaa n Duuma Naawuni o ti o mustajaaba, Yaa n Duuma Naawuni pahim o, Yaa n Duuma Naawuni pahim o. Yaa n Duuma Naawuni zaŋ o daaduwa n-guligi banvum gɔrigu zaaha, ka ariziki ka di beni, ka yurilim beni, ka toontibo ka di beni. Rasulillahi dahalibarika. Fatiha. Maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. To zuŋɔ jummaɣu aliheri kam din be di puni yaa n Duuma Naawuni zaŋ li ti salichi. Amin. Yɛlibiɛri din be di puuni yaa n Duuma Naawuni taɣi n-ti. Ti bimbara, ti binkpɛra, di saratinima yaa n Duuma Naawuni taɣi n-ti. Saan shɛba ban mi ka ŋɔ na yaa n Duuma Naawuni malim bɛ bukaata. Yaa n Duuma Naawuni labisi m ba yiŋ ni alaafee. Luɣili kam bɛ ni yɛn kpa m-bo maligu ka bo biɛhigu ti biɛhigu yaa n Duuma Naawuni sɔŋ ba. Yaa n Duuma Naawuni sɔŋ ba. Bɛ gba tɔɣa maa yaa n Duuma Naawuni gum li ti ba. Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam o yurilim dahali barika. Fatiha. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين وارحمنا فإنك خير الراحمين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارزقنا فإنك خير الرازقين وهدينا ونجنا من القوم الظالمين ونجنا من القوم الكافرين ونجنا من القوم المنافقين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلوا على نبي كريم. Naa ti da Zumba. Kamani a ni nyari di molo maa puni shɛm ka ti yɛra ti bɔri ni ti baŋla Naa Yaakaza o ni lihiri tin shɛŋa ni yɛtɔɣ shɛŋa din kul sɔɣi zaŋ chaŋ o tiŋgbani maa polo bee o kparibɔɣu maa polo ka ti bɔri ni ti baŋ li. Tɔ! Ti ni nya Naa Bapiri Banvum la ni yina ti ʒini ŋɔ maa ka nya o yili paɣ baansi bɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli zaŋ chaŋ o polo ni o yaannim polo. Pa so yɛn yɛla ni Banvum mali zaashee Dagbaŋ puli ni. Di zuɣu chaɣ ti wum Naa Bapiri Banvum la ni ʒini naa maa lahibali din lee beni Alizumba Naa Tani sambani maa ni ka kpamba gbaara. Chaɣ ti wum. Naawuni a gbana dahali barika ti ti kali maa yaɣa yini ka ti bɔri ni ti neei ti ban bi mi ka bi baŋ ban mi di pun mi ka di pahi ba ti nyɛri Yaa Naa bihi ni o yaansi sambana ni Atani mini Alizumma din laɣindi ʒiini ŋ-ŋɔ. Tɔ! Ti pam beni ti ku garitimi ka nyari din laɣindi ʒiina. Ti bi mi daliri shɛli din laɣindi salo maa. Ti mi lahi nya ka kpambi m ba Lunnaa nti pahi m ba Limam ni o nyaaŋa ka bɛ gba beni. Dini ka ti suhi ni ti kana ti bɔhi n-dɔni a naba tiŋli ka a yɛli ti Alizumma ni Atani a kpambi maa ni laɣindi na kpe maa bɔ ni bɔ n-niŋdi sambani ŋɔ ni? Naa. N yɛli yi maŋli, paɣiya pam ni yi ni zaŋ napɔŋ shɛli n-kama na. M puhiriya pam, man la puhiriya pam. Yɛlimaŋli ti ni di bi simsi ka yi bɔhiri ti dimbɔŋɔ, kpam bi simsi ka yi bɔhi ba. Ti ni nyɛla bihi, ti mi ni nyɛ bihi maa ti kuli ti ni gba kuli paai li na m-maai lala ka yi nyari li shɛm maa, lala ka ti ni gba paai li. Domin alizumma nyɛla dabisi titali ka Dagbaŋ nanim tibigi alizumma pam ni atani. Dinzuɣu Dagbaŋ naa kam balle yaa naa mini o nyaaŋa ka bɛ tibigi Dagbaŋ nam pam. Alizumma ni atani kamani Naya ni ʒiya ŋɔ bee kamani ya ŋɔ ni ʒiya ŋɔ, ya ŋɔ niŋkurugu kam ni yiɣisi biɛɣu asibaasi alizumma shee bɛ zaa kana nayili nti puhi naa ka naa puhi ba. Ka lahi baŋ ŋun mali alaafee mini ŋun ka alaafee. Daliri shɛli din laɣindi niriba m-bala. Naa yi ti, alizuma shɛli yi ti paai bee atani shɛli yi ti paai ka o yi bi nya niŋkur so, o ni tooi bɔhi kpamba, A, yi ni di laɣimla n di bi nya zaɣila? Ka bɛ yɛli, Naawuni niŋgbuna n-sa bia bee sagali yaa ka zaŋ kpaag o. Di saha di niŋ suhudoo n-zaŋ ti di naa. O zuɣu m paɣiya pam ni yi ni bɔhi shɛm maa. Alizumma mi di nyɛla na titali, di nyɛla yɛtɔɣ karili n-ti Dagbaŋ. Alizumma nyɛla Yaan Naa ni kuli su shɛli. Alizumma, Dagbaŋ bi booni la Alizumma laɣiŋgu shɛli din laɣindi maa tatabo maa la bɛ maani Yaan Naa m-maani Alizumma. Yaan Naa m-mali yiko ka o yina mali Alizumma. O mi yɛn mali Alizumma maa sokam ni laɣim naya kpambaliba kam ni laɣim dindali maa yaa nayili sambani ni, ka lunsi ni goonjɛnima ka bɛ zaa laɣim ni m ba Limam ni o nyaaŋa ka bɛ zaa laɣim ka bɛ dii laɣim. Di mi nyɛla doole n-zali yaa naa alizumma malibu maa ni ʒe shɛm. Doole n-nyɛ li. Shee ka o bo nahu biɛɣu asibaasi ka bɛ kurigi nahu maa n-niŋ bindirigu. Bindirigu maa bɛ yɛn niŋ li bɛ niŋ li ka di zooi yɛn buɣisimi m-be n-kali li domin di ka kalinli. Bɛ ni tooi niŋ li saŋmani pishi, saŋmani pinaayi n-zaŋ yina ka m ba Wulaa mini o nyaaŋa ti pii. Ka lu naa mini o nyaaŋa ti pii, ka m ba lu maa mini o nyaaŋa ti pii, ka Ayɔmboinim la ni Naazonim la ka bɛ pii. Dini n-nyɛ alizumma maligu maa. Di mi yi niŋ lala ka m ba lu maa mini m ba naa yi mi ka bɛ ʒini suhi adua ti tiŋgbani maa, dini n-nyɛ naa suhiri tiŋgbani zuɣu maa. Naa ni suhiri tiŋgbani zuɣu ni yɛtɔɣ shɛli m-bala tiŋgbani maa mi zaaha zuɣu. Ka o niŋ maa alizumma ni atani maa din kuli ʒiɛla farila ka yaa naa ni kɔrigi nahu n-chaɣi bɛ niŋ bindirigu ka tiŋ maa zaa bɛn ni tooi paai li di zaa paai li di ka di taɣi yɛtɔɣ shɛli kam din nyɛ din yɛn nyɛ yɛtɔɣ biɛɣu n-kpe tiŋgbani maa ni na. Ti ku tooi ni di chɛya amaa din booi Di zuɣu Naawuni kpɛhi n-tiri di mahim ni. To di mi ni nyɛ shɛm, yaa naa mi mini ban tooi niŋdi lala bɛ ni nyɛ kaman Miɛŋlana, Savelugunaa, Karinaa, Gushɛnaa, Yɛlizolilana, bɛn nim maa ni alizumma tiŋbuɣisi ŋɔ. Ti ni ŋuna bihi n-nyɛ ti. Hal ti yi paai yaa nayili alizumma malibu dali, ka m ba lu naa mini yɛmba naa beni. Ti ni yirila kpaŋ ti dabi tia gbuni. Shee bɛ mali alizumma maa naai ka m ba duɣu kpamba naan kana ti zaŋ ya ka yi kana ti puhi nayili ka ŋme nɔpuɣu. Ti ni daa alizumma malibu shee m-bala. To yɛlimaŋli mi ti ba nim maa ni niŋdi shɛli maa ti ku tooi chɛ ba tɔɣisibu domin bɛ suhirila Naawuni. Dinzuɣu alizumma yi paai Shee ka tinim gba kuli yina ka yin kara ti paai ti shɛm ka sokam zaa gba laɣim ka tinim gba yina n-niŋ ti kpiɔŋ tariga. Ti yɛn niŋla ti kpiɔŋ tariga. A ni tooi malila maha ka a ni tooi duɣila saɣim maa amaa a ka yiko ni a yɛn naai gba maa lala ti naan bi paai li. Ti naan bi paai li. Dinzuɣu tinim tarigi nyɛla A malila yiko din mali maha maha taha ayi, ka a malila yiko din tooi duɣi saɣim maa di pa taali. A gba suhiri a tiŋgbani zuɣu, yaa naa ni ŋmaai shɛli ti a ni a yuli mo, a yuli mi ti o maa, di zuɣu ka a suhira. Ka nyin gba suhi taɣi, ka m bala maa mini o nyaaŋa suhi taɣi, ka di taɣiya. Ni naa mi mini o bihi ni ŋmɛri ka a karima ŋmɛri pahiri maa, ban be katinsi kamani Jɔshɛɣinim ni Fɔɔshɛɣinima bee ŋun bi nya o zuŋ alizumma nimaani ka bɛ yɛn paɣi o di gbandi o ŋun bi mi alizumma bɛ bi mi ata to amaa bɛ yi ti wumdi lunsi maa ni ŋmɛri alizumma ka timpara kumdi atani din bɔŋɔ zuŋ atani din bɔŋɔ zuŋ alizumma Naawuni ka naa yaa suhuri maa din gili luɣili kam ti mi dina ni nyɛ shɛli m-bala amaa ti dii ka yiko ka ti yina kamani nakara maa ni yirina m-maani alizumma shɛm ti kari yiko lala di zuɣu ti niŋdila ti kpaŋ tariga. Bɛ mi ka ti tɔɣisira. Bɛ mi ka ti tɔɣisira. Bɛ niŋmi ka zali ti ka ti bi gba paai li. Ti ni paai shɛli m-bala. Di zuɣu ti paɣiri Naawuni di yi chaŋ chandi shɛm. Wuna gbana dahali barika a yi kuli bi su shɛli amaa su banvum na lahabali din ka a yɛn zaŋ ti a sulinsi maa zaa domin sokam karitila o zuɣu suŋ. Ni yɛn zaŋ lahabali shɛli ti banvum gorigu zaa yɛn zaŋla suɣulo n zaŋ tiba sokam pahimi suɣulo ni ʒiɛmana ŋɔ yɛtɔɣ shɛŋa din beni ka di nyɛla ʒiri ʒiɛmana n nyɛla faa ʒiɛmana n nyɛla masiifa ʒiɛmana suɣulo mi ni tooi nyaŋ di zaa di zuɣu ban gɔrigunima nachimba ni paɣasara ni do kura n puhiri ba viɛnyɛliŋga ka pahiri ba suɣulo a ni nya din niŋ hali din daa niŋ Tamale dali dali ŋɔ ti zaa bela di ni bɛ yi di pahi di suɣulo ka che yɛtɔɣ bihi bihi shɛŋa bɛ ni mali Tamale maa ni di saɣim ti din saɣim ti pam a ni nya ti mini polisinima ŋɔ yɛtɔɣa polisinima maa ti ni zali ba ka bɛ ni zali ti ti ni zali ba ti mi zali ba ka puhi ba tuma bɛ yi ti lahi tum yaɣi ti ni zali ba shɛli maa di simsi ka ti ni gba ti ti maŋ suɣulo ni bina di zuɣu ti tim ba suɣulo ka ti VAR nim suɣulo n pahi ni bi kpaŋ bi maŋa n zaŋ bi dahankali sɔŋ tiŋa n chɛ. yɛltɔɣ shɛli din pun gari. Bɛ di lahi kpuɣi yɛltɔɣa pala m-pahiri di zuɣu. Polinsinima ŋɔ mi niŋ suɣilo ka tam di yɛla ka lee guli nyaaŋa din yɛn kana ka bɛ bi lahi niŋ lala. N tɛha so di naan niŋ ti anfaani tiŋgbani ŋɔ puuni pam ni ti ni doli pala ni ti chani yɔhiri n-ginda ka bɛ yɛli din Dagbaŋ. Dagbamba bi pa niriba, Dagbamba bi jɛrigiya pam. Yɛltɔɣ bilifu ŋɔ bɛ kpuɣirila yɛltɔɣ titali. Ti mi yɛltɔɣ titali m-bala. To di zuɣu shee ti ti tab suɣulo. Polinsinima maa pahim suɣulo ka ayɔmboyinima maa ka bɛ gba pahi suɣulo ni taba ka dii pala lala. Ti yi doli yɛltɔɣa maa ni ti chaŋ tooni biɛla yuŋ dibaata ka ti yi bi nya buɣim tamali ti ni be ti ni be ti ku be. To di zuɣu pahiya suɣulo ka yuli bɛ ni tumdi tuun shɛŋa maa di nyɛla tuun kara n-ti ti tinim maŋmaŋa ti zuɣu ka bɛ tumdi maa. Di zuɣu bɛ kpaŋ bɛ maŋ sɔŋ ti ka pahi suɣulo ni taba ni taba ŋɔ zaa Gukpɛna, Namashɛna, Dakpɛma, Gukpɛna, Sagnarina. Bɛ pahimi suɣulo, bɛ pahimi nachimba maa suɣulo m-pahi polisinima maa suɣulo ka yɛli polisi kpɛm maa ni ŋun gba pahimi suɣulo. Polisi kpɛm ŋɔ bɛ bɔri ti mi ka zaŋ o ti ti maa na domin guringi n-nyɛ o. Bɛ bɔri ti mi ka zaŋ o ti ti maa na ti ma bia. Ti yi yɛn niŋdi ŋ-ŋɔ ka bɛ ta kamɔndoo ti ti, bɛ di bi nyaɣisa. Di zuɣu tinim gba suhiri Naawuni ka ti mabihi maa kuli nyɛ kpamli kpam kara maa ka ti mini ba be ni. Fabila yi niŋ ti yi zaŋ chɛri ti fabili ti ba bɛn wum ti ti. Bɛ mi zaŋ bɛ fabila n-ti ti bɛn ti mi ni wum ti ba. Amaa polinsinima maa kpaŋ bɛ maŋ ka yɛtɔɣ shɛli yi lahi niŋ m-parita yiɣisibu ka mi paai kubo. Bɛn kpaŋ bɛ maŋ ka bɛ niŋ naa shɛhira. Ka naa wum, naa kam ŋun kam su tiŋa ka o wum o yi mali lala diriba tibili darigibu, o ni darigi ba. O mi ka bi tibili darigibu, o ni yɛli ba ni bɛ yi lahi pahi lala, o ni chaɣ polisinim ka a ti zaŋ ba chaŋ. O ni ti bi polisinim lahi bala. Di zuɣu polisinim maa gba pahi suɣilo. Naawuni deei suhigu na ti ti kpɛhina zuŋɔ dabisili ŋɔ ti ti ni nya yɛtɔɣ shɛli sampaani maa ka ti doli kpɛna ni ti ti nya domi lunsi mali zaashee pam Dagbaŋ puli ni lala ka a lahi mali zaashee Dagbaŋ lunsi puni ka ti kana ni ti ti bɔhi nya banvum ka ti be zuŋɔ dabisili maa di zuɣu banvum yɛltɔɣa ka ti tɔɣisira ti bɔri ni ti baŋ nya banvum zaashee ni nyɛ shɛli Dagbaŋ. Naawuni ti laara. Di ŋɔ nyɛla dabisi suŋ ka lahi nyɛ dabisi gahindili. M paɣiya pam ni yin bɔhi yɛtɔɣ shɛli a ni bɔhi ŋɔ maa. Banvum ti ya bala. Ti kuli ka tinshee pahi ya ŋɔ, ti ya m-bɔŋɔ. Man mi n-diri ya ŋɔ luhi naayili. N yi daa mi n-nyɛ banvum lan maŋmaŋ. Yɛlimaŋli yɛtɔɣa be ya ŋɔ, di bi galisi. N yidana maa maŋmaŋ n-yi yɛli, n yidana maa n-yi yɛli ni bɛ yɛlimi ŋun ni o nyɛla bia. Niriba yi kuli kani o sani, o yɛmi ni o nyɛla bia. Bia yɛli shɛli kam, o yɛmi ni bia n-nyɛ o. Ka o yaaŋa so daa beni, ka o yaaŋa maa ti bo o, Naa, wula ka bɛ yi kuli kana ti yɛl a yɛtɔɣ shɛli ka a yi kuli damdi a ni bia n-nyɛ a, ka, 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 ka kuri o hal ti bi lan tooi chana? Ŋuni ni iin, ni bia n-nyɛ o. Ni banvum nyɛla timbila. Banvum ni nyɛ timbila maa, bɛ di lihiri ŋuna, bɛ lihirila ban be di puni, ka lihi Dagbaŋ nama ninvuɣ shɛba ban be Dagbaŋ nama ni maa, bɛ lihirila bana. Ka chɛ so di bi kpɛm o, amaa banvum ka o yɛn ni o nyɛla bia maa, tiŋgbani maa ka o yɛn ni o nyɛla bia. Di zuɣu banvum tiŋgbani yaa naa zuɣu di ya ŋɔ ka chaŋ. Ban di ya ŋɔ ka chaŋ maa, bɛ zaaha bela Banvum tiŋgbani ŋɔ ni, ka ti paai ba bee ka ti nya ba. Ka Banvum lan ti di Banvum lan ti di ya ŋɔ. Naabila Naɣibiɛɣu, o daa dirila yɛli, amaa o zuu daa dirila Banvum. Ma di niŋ lahiʒibu ka nira kuli diri yɛli ka zaŋ o bia leei Banvum ka o dira. Banvum lan yɛli ni ti ni di nyɛla bihi nam ni bia n-nyɛ o. Ka a lahi lihira Tuɣulan yiri o zuu daa nyɛla Banvum lan mahim ma o gba daa diri ya ŋɔ ka o nyɛ Yaa Naa zuu ka diri ya ŋɔ a ni ŋɔ ka Banvum lan ti diri li ka yɛn ni bihi nam n-nyɛ li. Ka a lahi kana ti lihi Sabu Naa Mahimi Naabila zuu m-bala o daa dila ya ŋɔ Banvum ŋɔ ka o di Banvum ŋɔ ka kani ka di lan kana a lihi ka Sabu Naabila o bia nyɛ gurigurilo ka o gba di Banvum ŋɔ ka daa yi Banvum ŋɔ n-chaŋ ti di Saɣinarigu n-daa yi Saɣinarigu n-di Savuligu yɛlimaŋli ka kani o ni daa kani maa gurigurilo ni daa chaŋ Sabu Naabila ni daa chaŋ ti di li O ni kani, yɛlimaŋli, ti ti lahi yɛn nya so Saɣinari Naa N-dani ŋun kpi ŋɔ, o ba ŋuni kana ti di Banvum ŋɔ. Shikuru shɛli din zali Banvum ŋɔ, ŋuni n-daa zali shikuru ya ŋɔ, ka lahi nyɛla chicha, ka di nyɛla o daa tuɣirila bihi, ŋun daa tuɣiri bihi n-chani shikuru maa ni. O bi shɛba kamani ni kuli yɛn kali bɛ zaa niŋla yili yidaannima n-niŋ nanima. Kamani dee yidan pishiɣilaannima bɛ zaaha bɛ dɔɣi ba la ya ŋɔ. Ka a lihi kamani yidan kpannaanima bɛ zaa bɛ dɔɣi ba la ya ŋɔ. A lihi gariʒenaanima bɛ zaa bɛ dɔɣi ba la ya ŋɔ. Zibilaandannima bɛ zaa bɛ dɔɣi ba la Banvum ŋɔ. Saɣindari naa ŋun kpi ŋɔ dɔɣita Andan ya ŋɔ ka bɛ dɔɣi bɛ zaaha. Tɔ bɛ ni dɔɣi bɛ zaa ya ŋɔ ŋɔ ka naa diri ya ŋɔ amaa di saha yoli o na kuli boonila ya ŋɔ la ni bia n-nyɛ o. To ma ti ti paɣira di di niŋ ka saɣinari naan dani chaŋ ti di saɣinarigu ka savuligu maa bi lahi mi di savuligu ka di niŋ ka banvula ŋɔ ba gurigurilo n-duɣi o gba ka o gba kana ti di ya ŋɔ. To o ni di ya ŋɔ maa yɛlimaŋli ka daa nyɛla ninvuɣ so ŋun kpalim ya ŋɔ. To Dagbaŋ mi ti ni booni bia maa Pa niŋgbuna ŋɔ ka ti booni bia maa, binshɛɣu din tum maa ka ti booni bia maa. To kamani bɛ ni yɛri ti shɛm, paɣaba n-nyɛ dundɔŋ, paɣaba n-nyɛ nayili. Di zuɣu ti mini ti manim maa puuni yino ka ti bɔri ni o zani dundɔŋ ŋɔ ni paɣaba ni banvum zaasa paɣaba zaani ka ti mini o di alizama. Naawuni deei suhigu m-ma. Amin. Ti nya ka dundɔŋ ŋɔ nyɛla dundɔŋ titali ka ti mi ni kpɛna maa ti nyaya ka nam maa yuli ni kuli tibigi shɛm maa lala ka dundɔŋ maa gba tibigi wula ka yi gbubili? To dundɔŋ maa ŋɔ ti gbubili pam yi ni kana ŋɔ maa yi bi nya yi ni paai ti dundɔŋ ŋɔ ni ti yi di bi gbubili ma ti zaa naan zo n-yi ka chɛ li amaa biɛɣu yi ku neei saamba bɛ kanimina ti puhiri ti ka puhiri salichi bɛ yi puhi salichi ka bɛ kpɛna ti puhi ti to paɣaba mi ni gbubi saamba shɛm bɛ yi kpɛna ti gba ni niŋ kom tiba ka niŋ bindirigu tiba ka bɛ suui bɛ noli to ka sambani bihi maa gba bɛ sambanni ka ti gba bɛ dundɔŋ ŋɔ ni din ti bɛ sambani maa ni bɛ yi zaŋ kpɛna Ti gba niŋsim ni nyɛ shɛli ka ti sɔŋ ba, dina n-kuli nyɛ ti yɛlimuɣisira. Di nyɛla yɛlimaŋli m mini n nachimba maa yurilim be ti ni taba. Inshaallahu n tɛha binshɛɣu bɛ yɛn niŋ sambani ŋɔ ni ka biɛɣu neegi ka nachimba bi laɣim sambani ŋɔ ni. N tɛha n suhu ni shɛba pun kpɛla yɔɣu gba. Ka yi naan kana maa, di naan gari lala. A yi kana, biɛɣu yi neegi ka a kana sambani ŋɔ ni ti nya nachimba, din a suhu ni paligi. Di zuɣu suhudoo mi n-nyɛ nachimba. Ti mi ni beni maa, ti benimi ni suhudoo ni taba, ni yurilim ni taba. Ti bi beni ka nyaanzubo beni ni taba. Yi bɔri ni nayili nachimba beni tam shɛlikam zaaha, yi beni. Nyaanzubo ni taba yi bi chɛ ka di be yi sunsuuni. Di zuɣu ti ni ku be sambani ŋɔ ni maa n tɛhiya Kaafin biɛɣu ti yɛn neegi kuriga ayɔbu ti yɛn ŋme ka a kana sambani ŋɔ ni, a ni kana ti paagi ka nachimba pun ʒi sambani ŋɔ ni. Lala n-yɛn nyɛla hali zaŋ chaŋ hali ni yuŋ kurigi pia, sambani ŋɔ bɛ yɛn ŋmaagi nachimba. Kaafin naa bia be duu, o ti yɛn kɔhim nachimbila ŋun lee bɔŋɔ, a ni nya ka so yiɣisi guui kpe ni o ti nya din muɣisi naa ka naa bɔhiri ŋun lee be sambani ŋɔ ni ŋɔ. Di zuɣu ti ni kuli be sambani ŋɔ ni na hali shɛli zaa m-bala. Kamani Dagbaŋ ti kuli yɛn yɛli shɛli, n dan yaa naa yi kuli chani ka a yɛli ni n dan yaa naa m-bɔŋɔ, ni a ba kpɛm kari naa n-tɛhi ŋuni paya, ka ŋun kuli pa n-yɛri ni a ba kpɛm kari naa zuɣu ka bɛ zaŋdi diri bɛ dunia. Ka a yɛli a nya bɛ ni booni o ni a ba kpɛm kari naa, ka booni ni a ba kpɛm Savelugu naa, ni a ba kpɛm Savelugu naa. Ɛhɛn, kamani yi dan kɔri naanima ni yi dan Miɛŋlana, ka boli Miɛŋlan mi ni a ba piri Miɛŋlana. To a lihi o ni yi ya ŋɔ, banvum lan gba di bi zaɣisi ka o diri banvum ŋɔ, ka o di diri saɣinarigu bee di yɛl o, o naan na yɛli ni o gba zaa nyɛla bi saɣisinli. Ka bee o di yi banvum ŋɔ bee o di yi saɣinarigu n-di tooi di ka savelugu bee di yɛl o, pa so n-di lan yɛn baŋ ni ninkurugu n-nyɛ o bee di lihi o kurigimsim ni o zaashee ni o biɛhigu, bɛ naan baŋ ni ninkurugu ʒili n-nyɛ o. Ka Savelugu Naa ŋun deei m ba piri Gbanvulana ka o mi ni yiɣisi na, yɛlimaŋli ya ŋɔ ka o di. Ya ŋɔ mi Dagbaŋ nuzaa ŋɔ polo na, ti malila nudirigu ka mali Dagbaŋ nuzaa ŋɔ. Dagbaŋ nuzaa ŋɔ zaaha ŋun yɛli ni ŋun nyɛ bia gari sokam. A nya ŋun deei Gbanvulana, amaa Lamashɛɣu ya polo nima di zaaha Gbanvulana gba be tooni. Amaa di zaa yoli ŋun na kuli ʒɛmi Kamani o banim maa ni chaŋ chandi shɛŋa maa, ka ŋun na bi tooi chaŋ li. Di saha di wuhirimi ni kamani bia yi bɔhim la ʒinibu nti bɔhim gbambu nti chana. Di zuɣu bambim lan bɔhim la ʒinibu, o na bi chana. Ɛhɛn, o bɔhim ʒinibu amaa o na bi chana. Ka pumpɔŋɔ ti yɛn yɛli banvum zaa paɣiba yɛtɔɣ muɣisira din beni ka yi di yuuni di pa shɛli Nyin ni mali zaashee ŋɔ, a yi yɛli li kpamba ni wum, ka tooi n-zo banvum paɣibu kuŋa. Tuuli din kuli nyɛ ti yɛlimuɣisira ti ya ŋɔ banvum kom yɛltɔɣa. Ti zuŋɔ yuma ayi ti bi nya pompi kom ya ŋɔ. Hali shɛɣu ni bɛ daa chirigiri yoori kom tiri ti yuuni ŋɔ ŋuna. Yuuni la zaŋ kana yuuni ŋɔ ka saa kuli miri ka kulisi kpe koma ŋɔ bɛ bi yooi pompi kom ti ti. Di zuɣu ti ni kuli ʒiya ŋɔ kokpaɣu puuni ka ti ni ʒiya ŋɔ. Di yi pala mɔɣili ka ti chaŋ ti tooi kom na. Naɣila ti dami. To a mi ti ni lee pala gomnanti niriba bee ti bi vootirimi ka wula ka shɛba vuhira ka ti ni diri wahala maa di bi tu. Ka ti bɔri ni ti bɔhi nya daadama ku tooi beni ka ninvuɣ shɛba ban kpeeri yiri bɛ gba ku kɔŋ biɛhigu ni. To di yi ti niŋ ka ban vum tiŋgbani ni bee sambani ŋɔ ni di ti ŋmani so yɛn kpe yi wula ka so din ka yi kpuɣiri din yɛn chaɣi yi mali o zali. Ti ni kpuɣiri so shɛli nyɛla ti yɛn bolila lala niri maa ʒili n-zaŋ saɣisigu zaŋ ti o. Ti ni be sambani ŋɔ ni hali ŋ-ŋɔ ka ti bɔra hali ŋ-ŋɔ ka ti je. Hali shɛli a ni be ŋɔ di bi viɛla. Hali ŋ-ŋɔ ni ka a yɛn be ka di viɛli ti ka biɛhigu chani viɛnyɛliŋga. N ni ku yɛn zaŋ shɛli pahi nyɛla aduwa ka ti ku yɛn suhi ti zaa TV ni redio maa. Naawuni malimi yi kpatuɣa. Naawuni chɛ ka yi chaŋ kantiŋ gari yi ni pun be shɛm. Naawuni zoomiya. Naawuni ti ma alaafee ka ti a nyɛvili waɣinli, ka chɛ ka ti mini ya ti zaŋ tab chaŋ kantiŋa. To pumpɔŋɔ chaɣ ti nya alizumma kaman ti ni pun yɛli shɛm nayili sambani ni. Ti nyari ka nayili kpamba ni Lunnaa mini o nyaaŋa, Limam mini o nyaaŋa ka bɛ laɣindi sambani maa ni din ka ti di kana ti bɔhi maa. Pumpɔŋɔ ti bɔri ni ti nya Alizumma naa tani tuundi ni duni n-ʒi Lunnaa zuɣu. Naam. Yɛlimaŋli yi ni bɔhi shɛli ŋɔ, ti ni nyɛla moli mooniba. Ti nyɛla ban mooni molo kamani biɛɣu yi neegi asiba, ti chani ti yɛrila naa ni biɛɣu neeya. Alizumma maa dali bee Atani dali. Atani dali maa asiba kamani kuriga anu Lumbili kuli ha tooi doni o zuɣu kuɣura zuɣu. M ba lu naa ni neebu zaaha ni chaŋ ti yɛli naa ni biɛɣu neeya. To yɛlimaŋli di mi dabisa maa ni kuli luri chani ka din luri wabili ka yiɣisiri maa din daa kuli niŋ ka bɛ yaba Naa Siɣili ŋme chiri zaŋ. O ni daa ŋme chiri zaŋ Alizumba Naa Tani ka ti yab daa zaŋ yɛl o, ti yab wɔbila nyɔɣu daa zaŋ yɛli naa, Naa, biɛɣuni Alizumba shɛli din see n-neei ŋɔ, n sa bɔrimi ni nyini n yab wɔbila nyɔɣu ku n-dan di saha luŋ maa m-bala. Ni o yɛli naa, Naa, biɛɣu shɛli din see n-neei ŋɔ n-nyɛ ni sa bɔri ni a niŋ shɛm. Ti sa n-kpa saŋ chiri zaŋ, ti mi sa yɛn kpa di chaɣ biɛɣu ŋɔ libigi man siɣili. Biɛɣu ŋɔ yi sa libigi man siɣili, nyini m-paɣ so ŋun nyaɣisiri ma ka n ŋmari chɛm ka n ni nyam ni ŋɔ, ŋuni n-yɛn yab wɔbila nyɔɣu kundani. A sa bi yɛli ma ka n ni nyam, yɛlimaŋli n ku saɣi. Ŋɔ to, Naa n yɛli maa n wumya, ka Naawuni ti chɛ ka alizumma biɛɣu maa neei o ni yɛn yina ti tum tuun shɛli chiri zaŋ maa, ka n yab wɔbila nyɔɣu yina ni o be nti yɛli Naa, A zali zabiri biɛɣu neeya, Naa, a zali zabiri biɛɣu neeya, Naa, a zali zabiri biɛɣu neeya. Lala ka lunsi yi chaŋ nayili tuuli, dini ka bɛ yɛn zaŋ yɛli naa? Bia yɛr o ka o bi deei, ka o bi nyari naa. O ni yɛr o ka bi nyari naa maa, ti yi ŋmɛri biɛɣu ni ayo, di zuɣu di nyɛla talahi ni bi ŋmɛri biɛɣu ni ayo ka naa bi do duu. Talahi n-nyɛ li. Nir bi ŋmɛri biɛɣu ni ayo bee ka naa lan do o zuɣu kuɣira ni ka li bi saɣi li. Ka di ʒiɛmi ni kaman naa bi ŋmɛri biɛɣu ni ayo, di tuya ni naa yina, hal o yi yina, di tuya ni kaman alaama shɛli ku be o nuu ni, kaman o ni tooi zaŋ alaama maa ni tooi ti so daŋa ka di be o nuu ni biɛɣu ni ayo kaman alizumma dali bee atan dali. Domi tɔbu yɛtɔɣa n-nyɛ lunsi ni zaŋdi shɛli yɛri alizumma ni atani m-balindi naa ka mali li tumdi tuma maa. To di zuɣu naa yɛn yina lala dabisili maa dali, alizumma maa dali maa, di tuya ni biɛɣu ni ayo ŋmɛra ka naa yina ti ʒiya bee ka o bi lahi do o dooshee ka yiɣisi ʒiya domin nimmɔhi dabisili dali ka bɛ yɛri o maa. Di zuɣu di ku tooi chɛ ka naa maa lan dɔni. To din nyɛ alizumma dali bee atani dali Lala maa zuɣu ka ti chani nayili nti yɛri naa, Zuŋɔ dabisi shɛli din neei ŋɔ, ɛɛ, biɛɣu maa ni neei maa, luli bi kumda, ŋmani bi kumda, pɔhim bi ʒɛra, yirina ti jɛm Naawuni n-tiligi binkalamba. Bihi kuhira ni bɛ ni zo, ka paɣiba kuhiri ni bɛ ni zo. Bɛ mi bi lihiri so, bɛ lihirila nyin ŋun ʒiya ŋɔ. To bɛ yi yɛli naa lala, to di saha din nyɛ naa yɛn yina n ti tum tuma. Di zuɣu alizum maa dali n kuli deei m mali mali li sɔŋ nimaani. Alizum maa dali dini n-nyɛ ti ni kanna ti yɛri naa ti tuma nyɛla biɛɣu neei. Ti yɛrila naa ni o za zabiri biɛɣu neeya. O yiɣisima n-jɛm Naawuni n-tiligi binkalamba. Kɔnsi ni zoomba ban mali mini bɛn ka, bɛ lihiri binshɛɣukam ka lihirila ŋun naa ni o lihi Naawuni tiligi ba. Di zuɣu alizumba dali ti tuma ni nyɛ shɛli m-bala. Ti yɛrila naa Piɛ shɛli din neei ŋɔ maa dariza ni nyɛ shɛm. Lala dabisili maa daa mi daa paai Nayiya n-tɛhiya bɛ daa yɛn kɔrila piɛri ni niɣi ka sokam be nayili diri ti deei ti daalizum maa. Yɛlimuɣisira din ka tarigi ya ŋɔ ti ku tooi kali li. Bɛ mi tinsi ni hali ti ya ŋɔ nyɛma Ti ya ŋɔ ban vum ti mini Tamali bi nahi la taba ka pompi yaɣiri nti yoori yɔŋ n-yaɣiri chani ŋɔ polo Jɔŋshɛɣu Dalɔɣu yili ka pompi yoori nimaani ka tinim bi nyari pompi kom nyura a mi taali bɔɣa ti tum ti bi mi ti ni niŋ binshɛɣu di zuɣu ti yɛlimuɣisiri kpeeni kuli nyɛla kom maa din lahi pahi laati laati ŋɔ maa di mi ŋuna ma luɣili kam n-nyɛ li waya maa bi kpihi ti laati maa fun yi yaɣa pam Naawuni zuɣu. Bɛ kpihi ti laati maa fun yi yaɣi. Di zuɣu ni kuli bɔri ni n zani ban vum paɣaba zaaha zaani kom ŋɔ maa n-kuli nyɛ ti ni ni kuli bɔri shɛli. Domi kom yi be tiŋ ni tiŋ maa lɛbigirimi. Niriba mi bi yiya zali ya ŋɔ kom maa zuɣu ka bɛ zaɣisi kundina ka shɛba kuna kom maa zuɣu ka bɛ lahi zaŋ bɛ paɣaba labi tiŋ puuni yaha. A ni ŋɔ ma di bi niŋ kamaata. Di zuɣu ti ni kuli mali lahabali shɛli. zaŋdi tiri yɛli ka di zani kpamba ni bi yimna n yuli ti gba ninni dama ti gba biɛla Gana. Ti ni bɛ Gana maa ka gba ti ma tinim pii gobnanti ka o nyɛ naa maa ti bi piigi o nyɛ naa di zuɣu gobnanti kpamba maa bi kpaŋ bi maŋa n lihi ti gba ninni zaŋ kpa ti yɛli muɣisirili kom ŋɔ maa kom ŋɔ maa n ku nyɛ ti yɛli muɣisirili din ku ʒɛ ŋɔ binyɛra ŋɔ bin kuma n ʒɛnʒɛya maa koma ka dinni di yi pala ti dala kom yi mii yɛn da gba ka bi yɛn dara a nyɛ ŋɔ mari bi niŋ kamaata. Ti ni lahi mali yɛtɔɣ muɣisirili shɛli ni ti yɛli nyɛla zaŋ chaŋ ti nanim ŋɔ maa polo. N di yɛn suhimi n-yab Gukpɛnaa n-nyɛ n ŋɔ na nanim ŋɔ zaaha kpɛma, domin n yab Gukpɛnaa ni Saɣinarinaa ni Lamashɛnaa ni n yab Dakpɛma di simsimi ka bɛ ʒiindi bɛ mali laɣiŋgu shɛli ni Banvumlana. N yab Gukpɛnaa yiri zaŋ o dahim kali n-labisi na ka di boli ba mitin ka bɛ ti ʒini gbaagi ka bɛ mali kamani goli kam bɛ nanim maa ni yɛn tooi ʒini n-gbaari tiŋgbani ŋɔ zaaha saawara shɛm. Bɛ ni bɔri ni tiŋgbani ŋɔ be viɛnyɛliŋga shɛm ni bɛ ni je shɛli bee bɛ ni bɔri ni nachimba be shɛm ni bɛ ni bi bɔri ni nachimba be shɛm ka bɛ di gbaari di saawaranima. Ka tooi ka naa kam tooi zaŋ li kuli o tiŋ ni n-ti laɣim nachimba n-yɛri ba di chi niŋdiya ŋ-ŋɔ yi niŋ kaza di bi viɛla ŋ-ŋɔ ka ti nanim ŋɔ bɔri ni bɛ tiŋgbana maa ni ka tiŋgbana maa chani viɛnyɛliŋga. Ti ni di yɛn suhi ka yɛli n-yab Gukpɛnaa ni o bihi maa o yaansi maa o bolim ba ka o mini ba gbaari saawara ka di kuli nyɛla talahi n-nyɛ li ti goli kam ka bɛ mali dabisi shɛli bɛ ni yɛn ʒiindi goli puuni n-tooi gbaari tiŋgbani maa zaaha saawara. Yɛtɔɣ muɣisiri shɛŋa din be bɛ tiŋgbana ni ka bɛ ni tooi zaŋ chaŋ ti sɔŋ gomnanti gba. Naa yaa ka za tiŋgbani ni yɛtɔɣ muɣisiri yaa ka za beni n-ŋɔ ka ti di bɔri ni ti suhi gomnanti ka gomnanti niŋ ti ti di di naan sɔŋ tiŋgbani ŋɔ. Ti puhiya ka paɣi. Tɔ! Alhaji Ziblira Mahama ŋuni n-nyɛ sambani ŋɔ maa sambani karili ŋɔ maa nachimba maa zaa sa toondana ti wum o ni zaŋ shɛli ti ti ni o ni lahi tɛhi tɛha shɛli ni di paai ti banim ni ti yooniba maa Naawuni niŋ ti katali. Lala dabisili maa dali, kamani misaali ka n yɛn ti, kamani bɛ ni yɛli ni palimɛnti la, ti ni pun mali palimɛnti ka silimiinsi ka bɛ na ka palimɛnti. Ti ni pun mali laɣim gbaai nayili ka silimiinsi tɛha ka ti na bi nya li ti ni kamani ti Ghana bee gbansabili tinsi ŋɔ. Di zuɣu dindali maa yi paai n yi kana ti yi ŋme biɛɣunaayo maa naai ka yɛli naa hali a tooi nya gba ka bɛ tooi ŋmɛri biɛɣunaayo ka tooi niŋdi ka lunsi maa zaa daa saɣi. Alizumma dali maa bɛ ni daa saɣi maa bɛ yɛrila naa, Naa ti ni yɛr a ka a ʒiya maa tɔbu maa ni libigi ti. Di zuɣu naa yima ti yɛri ka a doya maa a bi niɣisira ti bi nyɛra. Di zuɣu ti ni ni ŋmɛri maa di bi lan mahi ti. Di saha a ti nyɛla luŋ kurili maa kaman m ba Lun Naa ka o goligi luŋ maa ka yɛli, To di ni ʒe shɛm maa man kuŋ ko ni yɛri maa o bi mi ni di miya yi zaa saɣima. Ka naa baŋ ni kamani pumpɔŋɔ di mimi maa. To di saha o yi yɛli lala ka ŋme luŋ maa n-yɛli, Hoi! Luŋ bi yɛn kum ka pa yɛtɔɣa ka di yɛra. Luŋ din na bi kum ka pa yɛtɔɣa ka di yɛra. O yi yɛli ka yɛli, Hoi ŋɔ, ka bɛ zaa daɣisi a yoo, bɛ zaa yɛn saɣimi. Ka naa shili baŋ ni kaman tɔbu maa ninvuɣ yino ni di yɛr o maa, Din niŋ ka ninvuɣ bɔbili pa yɛri ŋɔ, di mi maa, di pa libigi ba m-maana. Di zaɣ ti tuma ni nyɛ shɛli m-bala nayili ka ti zaŋdi wuhiri naa ni ee Alizumba naa Tandali di tuya ni naa bi doya. Biɛɣu ni ayo yi ŋme, naa kpaŋm o maŋ ka o yina ti ʒi sambani ni bee ka o ʒi zon tuuni bee ka o mali shi shɛli n-ʒiya hal ka biɛɣu ni ayo maa ti niŋ. Amaa biɛɣu ni ayo yi ŋmɛri nayili ka naa maa bi yirina ka yi do yi duu N tɛha ti banim bee ti yaannim yɛli ti yɛtɔɣ shɛŋa, di nyɛla din yɛn ti nam maa, di tooi filindi ti shɛba kali dundoya nam, di tooi filindi bɛ nam bee ka tooi chɔɣindi bɛ nama. N zaŋ o lunsi ni zaŋ Naa Bapiri Baŋvim la n-yina ti nyari ka Yaa Naa ni mali kparigu yɛli shɛba ka o yina ti ʒini lala ka bɛ ŋme gingaani. Yi mi ni zaŋ o yina ti ʒini maa ti bi nya ka yi ŋme gingaani. Di malila daliri bee yinim ku bɔri ka bɛ ŋme? To, yɛlimaŋli, Gingaani maa din kam pun yaa ya banvum lan yaa ni bia n-nyɛ ŋuna. O ni yɛli ni bia n-nyɛ o maa, o malila di nini amaa o ka di tibili. O tooi nyɛra bɛ ni niŋdi li. To maa di niŋya ka o yɛla ni hali o yi paai naya ka bɛ ti yɛn ŋme gingaani m-mali alizumma. Ti malila nabihi gampiriga gbini. Nabihi gampiriga gbini maa, nimaani ka ban yɛn dabidabiya. Domi bɛ ni yɛn ŋme binshɛɣu bahi Yaan Naa zuɣu maa, bɛ je ni bɛ ŋme li bahi bini zuɣu. Tɔ a ni ŋɔ ka banvumlan ni be shɛm ŋɔ ka je ni bɛ ŋme binshɛɣu bahi o zuɣu. Tɔ amaa ti ni ʒiya ŋɔ, tari shɛba beni ka bɛ tooi yɛri ni bɛ niŋmi ŋ-ŋɔ ti ba. Tɔ a lim banvumlana Yaakuba n-dɔɣ o ba Aburu. Yaakuba n-dɔɣ o ba Andani ka bɛ dɔɣ o. O ba yili mini o ma yili nyɛla nam, amaa hal ni zuŋɔ ni o ninkurili ŋɔ yi mi ni yɛn niŋ shɛli ka o yaa ni yi ni chani ŋɔ nyɛla n tarima, n nyɛla n laalaandaa n tarima. Di zuɣu gingaani ban vumla o naan tooi ŋmɛ gingaani o mi yaa ni savurugu naa ku tooi ŋmɛri gingaani savurugu naa ku tooi ŋmɛri gingaani ka ŋun dan yaa naa gba lahi ŋmɛri gingaani din ŋuna di wuya ni o paɣa so maa gba ŋmɛri gingaani kari naa ku tooi ŋmɛri gingaani ka o gba ŋmɛrili din ŋuna di wuya ni o paɣa so maa miɛŋlan ku tooi ŋmɛri gingaani ka o gba yɛn ni o ŋmɛra din ŋuna o paɣa so maa o ku tooi ŋmɛ gingaani maa O ku tooi ŋmɛli di zuɣu na kara ŋɔ maa bɛn ku tooi bɛn ŋmɛri gingaani maa naa ŋun ku tooi ŋmɛ gingaani di dabiɛm ka o zɔri maa di zuɣu a mini a ba ku tooi laɣindi diri bin yini dini n-nyɛ ba banvublan ku tooi ŋmɛ gingaani maa ka chɛ ma o niŋgbuna di saɣi gingaani ŋmɛbu ka o ninkurili n-saɣi niŋ gingaani ŋmɛbu ka o lee yɛli ni banvum o ku tooi zaŋ banvum n-ŋmɛ gingaani di zuɣu o ŋmɛrila gingaan salli. Gingaan salli maa, amaa ni yɛra ŋɔ, a kpahinda hal ti ti chani tiŋkpansi ŋɔ, yi mi ku chaŋ tiŋkpan wulaanso bee tiŋkpan di kpana lana bee tiŋkpan gushee na, ka bɛ lunsi ŋmɛri gingaan salli niŋd o. Banvumlan ŋun gba ni mali shɛli maa, banvumlan gba bihi gba bindi bi tu ni bɛ gba ŋmɛri banvumlan ni ŋmɛri shɛli maa, domi o ni zo dabiɛm shɛli maa, di tuya ni ban gba be o nyaaŋ maa gba zɔri lala dabiɛm. To di zuɣu ti ni ʒiya ŋɔ, banvumlana, banvum ŋuna Di di saɣi ni o ŋmɛ gingaani amaa ni o na pɔra. O di dila savuligu bee saɣinarigu bee naantɔŋ ɛhɛn o yi di kamani naantɔŋ o ni tooi ŋmɛ o ni tooi ŋmɛli ɛhɛn o ni tooi ŋmɛli gba ka di o maŋa ka su alichɛbba na alichɛbba nim maa gari pishi o duu biɛɣu kam o o bia so mini be luɣu shɛli ka o zaŋ alichɛbba na ti ti o ka ŋun bɔŋɔ zaŋ alichɛbba na ti ti o ŋun bɔŋɔ ka o to Naawuni beni. Naawuni yɛli ni n yɛmli ni yi. Naawuni mi yɛli ni n di yɛli, to di kpalila ŋun Naawuni sani. O ni yɛli shɛm ŋɔ, amaa ma niriba bi paag o ka yɛri alichɛbbanima. To din nyɛ bɛ ni be luɣ shɛli polo maa, bɛ zaashee n-wuhi lala. Di zuɣu banvumlan gba zaa ti di yiŋ o, di pala di di kala shɛli, di kul nyɛla o ni be shɛm maa. Gingaani maa ti naan pahi suɣulo ka pahi bandamda suɣulo domin saɣindari naa ni ŋmɛri li ka yaan naa ŋmɛri li ka di savurugu naa ŋmɛri li ka miɛŋlan ŋmɛri maa di zuɣu ŋun ku tooi tɔɣisi ba. To amaa ni ti lee ku suhi ti ku yɛli shɛli ka ni ti suhi Naawuni ti o. Naam. Naawuni palli ti ti. Ti ti nya pumpɔŋɔ a yuli chaŋ katiŋ pam ka Dagbaŋ kɔŋko. Di zuɣu kali maa yinim suli domi yini n-teeri ti kali maa saɣisigu din ka mali ni a zaŋ ti zuŋɔ biɛhigu maa. To man ni kula man ni yɛri shɛm nyɛla kamani di n yab Namo Naa ŋuni n-kuli nyɛ ti haliya ɛɛn di tuya ni kamani Banvumlan ni zɔri dabiɛm shɛli maa ka n gba zɔri li di zuɣu ka n kuli deei m maŋmaŋ ʒiya baalim Banvumlan ni zɔri dabiɛm shɛli maa di tuya ni n gba zaa zɔri lala dabiɛm maa kaman a lihi zuŋɔ yɛtɔɣa shɛŋa kuli niŋda ka a lihiri ka di mali vi. So man ni yɛn zaŋ shɛli ti Dagbaŋ bipola bee bi jiɣindi waa zuɣu Naawuni yi kɔni Naawuni yɛli ni a niŋmi so Naawuni gaafara a ni niŋ so Naawuni mi yɛli ni o ni zali a shɛm m-bala o ti a pin shɛli ka so lihiri li lala pini maa ka di bɔri li ka ku tooi nya li. Di zuɣu Naawuni bi mɔŋdi niri yɛla zaa. Di zuɣu ni bɔri ni ti yɛli shɛli nyɛla ti bihi ni ti yidaannima, ti yidaanbihi, nabihi, bɛ kuli nyɛla bɛ nyɛli bɛn sɔɣiri bɛ maŋa, n-sɔɣiri o maŋa. Na so mi beni ti kani ka bɛ yɛli o gbaŋ laa m-bɔŋɔ. Ka bɛ ai, zaɣili ŋɔ nabia n-daa bala ka di niŋ niriba lahizibu. Ka ai, naa ka za bia m-bala ka a to ka o pa o bia ŋuni n-ʒi o gbaŋ maa, a nya din nyɛ shɛm. To dimbɔŋɔnim maa din zaa bela ti kali puuni. To ka din lan pahi, nachimbihi ti ban ti tooi nyari bɛn wari wahi. Man ŋuna din tooi niŋ paai shɛm ka m malila ni chani luɣ shɛŋa kaman nachimbi maa mini wari wahi ka a chaŋ waa maa ni nti ku sɔɣi ʒiya n-lihira. Naɣilum bihi maa so ti nya a ni ʒiya maa ka o zaŋ lundɔɣu ŋun ni wumdi yɛtɔɣa maa n-sali ma na, ka lee yɛli ni zaɣila ʒi nyaaŋa. Ŋun mi bi wumdi luŋa, ŋun ku tooi nya li. Ɛhɛn, ŋun yiini ŋɔ gba ni tooi sali ma, ka bi bɔri ni bɛ nya a ka a kul beni. Ka a nya ka ti zuŋɔ diɛndiɛmdiba ban diɛmdi diɛma maa, ka diɛndiɛmdi kul yina ti wo wahu ayɔbu. Wahiriba yɔbu ka ti kali m-bala. Ti ni chaŋ diɛma maa ni maa, ti paai ninvuɣ kɔbiga. Paɣiba beni ka dabba beni. Ban mi zaaha kamaana, ɛɛ, bɛ zaa kamina ni bɛ ti yihi bɛ yuli. Sokam ni yi o biŋŋmaa yina, o yimina ni o ti yu o biŋŋmaa samli. To ka o yina ni o ti diɛm yu o biŋŋmaa samli, ka so yina ti wari wahu ayɔbu. O ni wa wahu ayɔbu maa, ban kpalim maa a yɛli ni bɛ niŋmi wula? To di saha hal shɛli mini beni gba ka bɛ yɛli ni lunsi ŋɔ ni deei yi bɔri liɣiri. N-i, ti bi bɔri liɣiri. Birichiinsi ŋɔ ŋuna, ti ni ŋmɛrila luŋ bo birichiinsi. Ti bi ŋmɛ lunsi bɔri liɣiri. A yɛn bo n-kpɛla birichiinsi ŋɔ ni ka Naawuni ti zaŋ o ni yɛn ti a shɛli maa n-ti a. Amaa yina ni a yɛn bɔrila liɣiri, a ku tooi nya liɣiri maa. Yimina ni birichiinsi ŋɔ ni ka bɛ ti baŋ ni birichiinsi ni ka a be ka tooi nya li birichiinsi maa. Di zuɣu a yina ti wo wahu ayɔbu ŋɔ. Ee, paɣaba beni ka dabba beni, wula ka bɛ yɛn niŋ? To di zuɣu man di bɔbu ni ti kpam ti yidaannim maa ban nyɛ nachimba ni bɛ dim suɣilo bia lan chaŋ waa ni hal a wo wahu ayi, di pa taali. Ihi, wom a ni kul bɔri wo shɛli a ni tooi mi viɛnyɛliŋga ka a wo li, ka sokam nini tiɣ a, ka a ti a ti yɛn yi ka chɛ ka bɛ niŋ a wo shɛli din yɛn zaŋ a yi ka a chaŋ ti ʒini. Amaa yina ti wa Dagbamb waa kaya hal ka ti mali kali yɛtɔɣa ni wo wari biɛɣu ni o ka kpaliŋga n yi wumdi binyɛrili. So yi ku wo waa nti wo wahu ayi, o ti lahi yɛn pahi wahu ata. Niriba di niŋla bɛ ninni, a lihi niriba ninni, a ni baŋ ni bɛ bi bɔri o ni lahi yɛn taɣi maa. To dimbɔŋɔnim maa wo wari biɛɣu ka kpaliŋga maa dinnim maa m-bala. Di zuɣu ka chɛ so yi lahi yi waa ni n suhiri ba mi, domin ti kali m-bala din ka ti mali diri ti dunia. Bia lahi yi waa ni, diɛma maa ŋun mi ŋuna ti mini li n-kuli yɛn bala daiman n-ku mali wara. So yi lahi kana diɛma ni, shɛba n chaŋ diɛma maa ni nti turi lunsi, ka bɛ kpuɣi ma waa, ka bɛ kpuɣi ma waa, ka paɣaba tura ka dabba tura. To di saha bɛ ni turi nyini luŋ ŋɔ, ka biɛri m buyi ka a nya maa. N ti ni yɛli n-nyɛ taali yɔɣu bee n fo n-nyɛ taali yɔɣu dibayi m-bala. Di zuɣu di nyɛla ŋun kana ti ʒe wari waa ŋɔ, a yɛn ŋmɛla lunsi ŋɔ niŋ o ka o wa, a yɛn deela liɣiri. Ŋun bo gba yi mi, a yɛn deela liɣiri. To pɔi ka bɛ turi ti lunsi ŋɔ bee ti turi ti, ti ka taali. Di zuɣu kpaliŋkpaliŋgi samambiɛɣu di kuli meerila ti ni tarimbu ŋɔ. Di zuɣu din kama n-lee bɔri yi deei yi be pɔhim zuɣu ŋɔ, ka yi zaŋ li fabindi yɛri ti yidaannim maa ni wo wari biɛɣu o ka kpaliŋga. Lala waa maa hal deei ti ni daa mi m ba Ibrahim nyiŋgolinima ti mini bɛ ni daa beni ka bɛ diɛmdi diɛma m ba Asan Chɔɣu o daa chana Chɔɣu Yipɛli Naa nim m-bala o daa chana m ba mini ba Saakanima bɛ daa chana bɛ bahi nam dotahiriginima ti mini ba n-daa doli ka ti be tiŋ puuni ka bɛ diɛmdi diɛma Gazili m ba Saakanima ka ti ti doli ba ka bɛ diɛmdi diɛma bɛ daa chaŋ diɛma ni o ko n-zaŋla o napɔŋ maa n-kuli doli lunsi maa hali ti zali lunsi maa tariga o ti yɛn labina ŋ-ŋɔ ka sokam yɔhi yoo ka o yiɣisi chaŋ ti ʒini o kuli adam ka bɛ na kuli bɔri ni o wa ka bɛ yɛli amaa ka o yiɣisi chaŋ ti ʒini ka o zaŋdi jilima maa chaŋ ti ʒini ka bɛ kuli ʒiya de ha diraami n-niŋ ka shɛba ti kana ti gbubi liɣiri ka yɛli lunsi ŋɔ ti di bɔri ni yi labi kpuɣila zaɣila ka o yina ti wa ka ti nya ti ti pun kpuɣi o to ŋun gba zaa pa ŋuni m-bɔri li niriba m-bɔri li yi tooi chaŋ ti kpuɣi o na di pala taali di zuɣu din kam bɔri ni n yɛli ti yidaannima Ka bɛ lan chani diɛma ni ka ʒiri suhi ni marafanima zaɣ biɛɣu m-bala. Ŋuni ka a yɛn ŋme? Domi ti chaŋ ni ni a ti di a dunia, ka ŋuni ka a yɛn ŋme? A ni ʒiri suhi ni kpana ŋɔ, ŋuni ka a yɛn ti chɛ? Di zuɣu lala bini maa gba bi vuun li n-yihi li ka chɛ ti kali maa, di yɛn chɔɣinla ti kali. So a zaŋ lala suhi ni kpana ŋɔ chaŋ diɛma maa ni, a ti yiɣisi naanzuɣu vi ka a di maa. Di zuɣu Naawuni yi saɣi o tuma yi saɣi yi ni be pɔhim zuŋɔ yi ni tooi zaŋ li fabindi yɛli ti ti yidaannim maa ni bɛ kpaŋ bɛ maŋa. Dali ŋɔ ni ti daa yoli niŋ Naa Zo suuna. Din ŋuna n daa bɛ daa niŋ binshɛɣu n suhu daa yuli pam domin bambɔŋɔ daa kana gurupu kaza ka bɛ ʒi bɛ ʒi bɛ ʒila miliyɔŋ pia ti yɛn puhila naazo ka bambɔŋɔ kana ti ʒila bini ŋɔ ti yɛn puhila naazo ka bambɔŋɔ ʒi shinkaafa din ŋuna kali viɛlli m-bala lala ka ti daa pun niŋda ti daa pun mi ni a kpe yi nya yɛlli di tuya ni a chaŋ ti sɔŋ o a ni bo nyu bɔbili ni kpaŋ a ni bo nyu bɔbili ni kpaŋ a ni nya kawan piɛɣu a ni nya kawan tahili a ni nya kawan bimbo a ni je zaŋ chaŋ ti ti o lala binyahari maa din niŋdi shɛm m-bala di zuɣu din kam mali ni n yɛli n yidaannim maa bɛ kpaŋ bɛ maŋa ka che zuŋɔ dali ŋɔ ni naa daa yɛla o yaa naaya ku da kpiɔŋ bihi yɛri bi ŋmahi Kuriti maa gamiya, bɛ ni yɛri binyɛr shɛŋa maa, di gamiya, ka m mi ku tooi lan, m mi ku tooi lahi yɛ binyɛrigu. Ka ti a ni tooi yɛ maa ti ku chani zaa zuŋɔ ŋɔ din ka a yɛn ʒiya maa. Doo yi ni di niŋdi shɛm maa, dimaŋ n-nyɛ li ka yi dira. Kaman bɛ yaa chaamanim daa diri dunia maa. So daa na ʒini dira ka a nya gurim o nuu ni, kani o nuu ni, binshɛɣu o nuu ni. Bɛ daa ku chanimi laa n-ku je bɛ nuhi pii bɛ naba pia, ka bɛ zaŋ li chani diri bɛ dunia. Di zuɣu din ka n ku mali ni n zaŋ fabili ti nachimba maa ni bɛ kpaŋ bɛ maŋa. Ti kali maa bi kpaŋ bi maŋ ka bi labi gbaali domin shɛba bɔri li ni bi nya bini bi nyari li ka shɛba dari li gba ti kali maa shɛba dari li mi ka ti ni ti mali li ka yɛn zaŋ bahi yoli Naawuni di chaɣ ti zaŋ li bahi yoli Naawuni niŋ ti katali m paɣiya pam. Tɔ! Ti ʒii maa ti yɛn zali li luɣ shɛli polo m-bala. Tɔ di zuɣu ti bɔri ni ti zani kpe ka puhi Banvum nayili warimachimba, ka yɛla ni Naawuni yi paai ti zuŋɔ dali, ti mina yɛm bala. Amaa n ku yɛla nayili din sambani ni ka ti daa yɛn zaŋ a ka ti chaŋ, n ku yɛli dina shee zuŋɔ dali. Ka lee yɛri Gbewaabihi ni o yaansi kaman ni di pun yɛli, Nanɔ, Dagbaŋ, Ŋmampirigu. Ti pun ti shɛb tibili kaman ti ni kana nti nya bɛ ni maani ata ni alizumma shɛm, ka deei yɛl kurili din beni zaŋ chaŋ lala tinsi maa polo. Shɛb wumya ka ti ti dabisa, shɛb mi na mali li mi n-viri tiŋa. Di pa shɛli din yi na bi pili maa m-bala, ka zuŋɔ a nya ti ni pili ʒii maa shɛm. Di zuɣu nayili wɔrimachimba ni nayili kpamba ti yɛriya ni hal ti yi na bi tooi teei ya tibili, ka yi mi bɔri ni ti kana nti nya yi ni maani ata ni alizumma shɛm, yi gba ni tooi chɛ ka lahibali paai ti na. Din kul yɛn chɛ ka ti kpuɣi napɔŋ kana ka ti zaa laɣim tibigi kali maa. Di zuɣu Dagbaŋ Nanuŋ ŋmampirigu ti tiri sokam lahibali Gbewaa bihi ni o yaansi ʒii maa di tilim maa zaa talivishin zuɣu. M puhiri ti kamaramannim ŋɔ pam, Darata Tahiru Abu nti pahi Alaru Jabiru ni ŋun kam tim nuu sɔŋ zaŋ chaŋ ʒii ŋɔ maa yaabu polo. Zuŋɔ dali, ti ni labina ni Gbewaa bihi ni o yaansi. Alhassan Yushau Jahafo m-bɔŋɔ. Naawuni ti zahim suma. Yɔŋ ni so biɛri so, yɛn na mali o.